2011-14 ҫулсенче пӗчӗк, вӑтам бизнеса аталантарма 1 миллиард та 400 миллион тенкӗ ытла грант уйӑрнӑ. Чӑваш Ен предпринимателӗсемшӗн патшалӑхран витӗмлӗ пулӑшу пулнӑ ун чухне. Анчах вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курма пултараҫҫӗ-и бизнесменсем? Патшалӑх вӗсене каялла тавӑрса илме пултарать-и? Венчур фончӗ калӑпӑр нумай усал сас-хура кӑларса тӑратрӗ. Ун пирки тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. 2010-мӗш ҫултанпа ҫак ҫӑмхана сӳтеймеҫҫӗ. Венчур фончӗн унчченхи пуҫлӑхӗсем пайҫӑсемпе ял хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ икӗ проект валли 140 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа усӑ курса лизин, хушма апат, биохатӗрсем кӑларма палӑртнӑ пулнӑ. Ҫак проектсемшӗн Чуваш Агробио, Редланд Фарминг предприятисем укҫа илнӗ. Кашнине ҫитмӗлшер миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫулталӑк вӗҫленеспе тин ку компанисем пысӑк ҫак ӗҫе пурнӑҫлайманни палӑрнӑ. Чӑваш Республикин экономика министр Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, мӗншӗн вӗсене пулӑшу пама суйласа илни те паллӑ мар, проектсене тӗплӗ тишкермен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку лару-тӑрӑва комиссипе пӑхса тухнӑ май проектсене пурнӑҫламан пулсан укҫана каялла тавӑрса пама хушнӑ. Йӗрке хуралҫисем ӗҫе уҫӑмлатма пикеннӗ. Виҫӗ ҫула яхӑн ӑна тишкернӗ. 70 миллион тенкӗне каялла тавӑрнӑ, анчах та тепӗр ҫуррине хальччен те шыраса илеймен. Халӗ венчур фончӗпе усӑ курас кӑмӑллисене йӑлтах тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Иккӗленӳ ҫуратакан проектсене пулӑшмӗҫ. Регионти ҫак уйрӑма 100 заявка панӑ, вӗсенчен аллӑшне ҫеҫ суйланӑ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика.